Eki kere, aftada eki kere toplaşamız. Sağ olsun Tair oca, bizge bu işte yardımcı ola bilgen, yardımcı olğan Türkiyedeki bizim vatandaşlarımız, safdaşlarımız, bizim derneklerimizin büyük maddiy-maneviy desteginen bu işlerimizni yapamız ve bazı mevzularda em bilgilendirme, bilgilendirüv, ve de sohbet alıp baramız. Men bugün şöyle bir mevzuğa tiymek isteyim, böyle bir güzel mevzu bar, qaydan başlandı, nasıl bir şekilde qırımtatar tiliniñ yazuvına latin elifbesine keçüv, latin işaretlerine, latin elifbesiniñ işaretlerine keçüv meselesi qaydan çıqtı ve bu mevzuda bir qaç evelden evelden aytacaq bir qaç lafım bar. Bilesiñiz, til er vaqıt elifbe demek, yani bazı işaretler, yazuv işaretleri. Elifbe pek müim bir şey, çünki ana tilidir ve elifbenen beraber ana tilimizniñ inkişafı da kete. Ana tilimizniñ tahsil sisteması Qolaymı, qıyınmı, ne şekilde ögrenile, ne şekilde doğru bir şekilde seslerimizni aks ete, sesimizni, seslerimizni yansıta, bu elbette elifbeden körüle. Bizim halqımız bütün türkiy dünyası olğanı kibi ve bütün başqa halqlar da bar elbette bunıñ arasında, biz eñ çoq halq olaraq 700 yıldan ziyade arap elifbesini qullandıq ve bizge de pek oñaytlı edi, pek kelişken bir Kelişikli bir elifbe edi ve eñ çoq biz onı qullandıq. Tarihımızda, yazuv tarihımızda, türk tiliniñ yazuv tarihında eñ çoq 700 yıldan ziyade, 700 deymiz, arap elifbesini başarınen qullandıq. Yigirminci yüzyılın, atta on doquzıncı yüzyıllarnıñ soñlarına doğru endi başlandı bu Avropadaki bazı Tehnologik ilerlev, progress, ve bazı şeyler, elbette, zorlaştırılmağa başlandı. Sanki islâm dünyası sanki arqada qalmış kibi ya da sanki progressten çette qaluv kibi bir bazı böyle işaretler bar edi. Amma, elbette, bizim qırımtatar halqına ve bizim tilimizge baqqanımız vaqıt bizde 1917 Sotsialistik ihtilâlinden evel pek başarınen qullanıla edi bizim yazuvımızda arap arfleri. Rusların bu şekilde ya da rus ükümetiniñ deyik, çünki bukval olaraq öyle oldı, olarıñ pek büyük bir tedirginligi ola edi. Tilimizni biz bilemiz, rus tiline halqımız ya da türkiy halqlar o qadar yaqın degiller rus tiline, çünki elifbemiz farqlı ve bütün halqlar öz arasında qala edi, böyle lokal qala edi. Elbette, sotsialist cumhuriyetinde, sotsialist büyük memleketinde bütün milletler aynı elifbede yazuvsını yazıp, tahsilini berip ilerlesinler pek istey ediler. Ve de onı bir bir qaç on yıllığına başardılar. Bilesiñiz, 75 yıl biz qullandıq kiril alfabesini. Menim bitam ayta edi, kirli alfabesini qullana edi. Bu, elbette, bir sistema edi, rejimin sisteması edi. 1926 senesinde Qurultay toplana. 26 senesi Qurultay. Ne Qurultayı? Büyük türkolojik, birinci türkolojik Qurultayı Bakuda. Niçün Bakuda? Çünki evel-ezelden türkologiyanıñ büyük, muazzam bir türkologik merkezlerinden biri İstanbuldan soñra, Kahireden soñra, Buharadan soñra, bu elbette, Baku edi. Ve o yerde Sovet ükümeti bütün bu halqlarnı toplay. Dey ki, Yigirmi altıncı senesinde toplanacamız, dey, deyler. O, yigirmi dördünci senede er kesge haber yollap, amma, dey, sizge böyle bir teklif beremiz, yigirmi altıncı senede Qurultayğa kelmezden evel siz arap alfabesindemi qalayıq, epimiz özümizge köre, çuvaşlar, başqurtlar, tatarlar, qazan tatarları, qırımtatarlar ve saire ve uzbekler, qırğızlar, arap alfabesindemi qalayıq, Lâtin arflerinemi keçeyik, yoqsa rus arflerinimi, kirilceyimi qabul etersiñiz da keçeyik? Ne şekilde bizim ne fikrimiz olsa, o fikirde monografiya, maqale, ufaq kitapçıqlar, broşürkalar yazıñız ki, Bizim esabımızğa deyler, bastıracamız ve Qurultaydan, Qurultayğa evelden o bütün kitap, kitaplar anda ketecek, sergiler, raflar yapılacaq, o raflarnıñ üstünde kim istese alıp baqacaq. Yani bu yerde Sovet ükümeti bizim fikirlerimizni, qazan tatarların, ayrıca uzbeklerin, ayrıca uyğurların ve saire fikirlerini toplay. Demey ki, elbette qalacasıñız alışqan olğanıñız yazuvda. Öyle şey yoq. Mutlaq illa ki bir şeyge keçeceñ, amma sebebini de kösterecesiñ. Kimge deyler bunı? O yerli, yerinde olğan mektep ocaları ya da o zamanları da medreseler çalışa. Medreseler, medrese ocalarına tahsil sisteması, çünki genç sovyet genç sovyet nedir, memleketi, genç sovyet memleketiniñ bünyesinde, içinde bir taqım türkiy halqlar bar. Ve onları toplay, dey ki, siz bu işten mesülsiñiz. Bizde Qırımdan Bekir Çobanzade bir taqım kitaplar azırlay, broşürkalar ve o yerde köremiz ki, Bekir Çobanzadeniñ kitapları bar. Men şimdi o sergisini sizge köstererim. Bu yerde Bakunıñ o künki alını sizge kösterem. Büyük bir şeer merkezi, büyük bir, işte bu binada keçken edi bu Qurultay, büyük bir merkez, kene bir müzeyniñ binası içinde, Şarq gostinitsası, Şarq misafirhanesinde qala ediler. Eskiden bilesiñiz, bugün, bugünki şartnen er bir büyük uluslararası konferentsiyalar eñ fazla üç kün kete. O vaqtleri bu konferentsiya 12 kün ketti. Çünki insanlar sıranen kele ediler uzaq-uzaq yerlerden, kimi arabanen, kimisi trennen, kimisi at arabasınen ulaşa ediler Bakuğa kelip, kimisi deñiz yolundan Türkiyeden. Ve 12 kün içinde sekiz-doquz kün zasedaniyalar oldu, soñki bir qaç kün neticeler çıqarıla edi bu mevzuda. Latin grafikasına keçüv Bakuğa. A, işte bu sergiler. Köresizmi? Bütün kitaplar bu yerde edi. Ve şu men oqnen kösterecem, bu Bekir Çobanzade. Bekir Çobanzade er alda özüniñ kitaplarını köstere. Bu yerde arada köresiñiz bütün bu atributika sovetskaya degen kibi, Leninniñ portretleri boydan boyğa ve saire. Amma bu bütün bu duvarlardan baqqanıñız, şimdi başqa foto lafları olacaq, bu bular sülüs ya da başqa bu arap yazılarınıñ bazı örnekleri duvarlarda. Bunlar ise Rusça yazılğan, amma rus tilinde yazılğan. Kerekmi, kerekmeymi keçmege, qaysı grafikağa keçmege kerek olğanını bu yerde bütün bu literaturada kösterile. Devam eteyik. Kene Bekir Çobanzademizni köremiz. Bu bir foto. O fotodan biz sizde böyle bir fotograflarnı köremiz. Kene bu bir zasedaniyadan endi çıqalar bir gruppa. Bekir Çobanzade, biz pek qıdırdıq bu şeylerni. Arqada köresiñiz, bular nedir? Plastinkağa oşay, lâkin degil. Bular grafika. Şu yerde kösterile, 2% isteyler, işte, nedir, yañı alfabege keçmege, bilmem qaç, 80 qaç protsent, 90 qaç protsent istemeyler, eski yazuvda qalmağa isteyler. Aslında biz bunı pek yaqın baqmağa tırıştıq, çünki pek meraq ete edim men. Qaydan çıqtı bütün bu statistik bilgiler? Episi yapıldı. Yani pek esaslı azırlanğan, sovetler pek esaslı azırlanğan bu konferentsiyağa. Devam etemiz. Kene bu Mamut Nedim, bizim meşur jurnalistimiz, yazıcımız Mamut Nedim, kene repressiyağa oğrağan vaqıtlerinde, on yıl soñ zaten repressiyağa oğraycaq ve Öyle heva olacaq adam. Bular azerbaycanlı bazı arqadaşlar, tilciler, edebiyatçılar. Kene bu mevzuda bazı, bular rus vostokovetleri, rus şarqşınasları, olar da bar edi. Çünki zasedaniyalarnıñ çoqusı, baqamız ki, bu Şöyle bir kitap çıqtı Türkiyede, 1926 Bakü Türkoloji Qurultayı ve video da berdiler. Men rolikni sizge soñ körseterim. On eki kün kete konferentsiya. Rolik 12 daqqa. Başqa bir şey yoq. Yani arhivlerde ya yoq etildi, eminim ki, yoq etildi, ya da ğayıp olundı, amma böyle bir diskniñ üstünde onı da bereler. Yani stenografiçeskiye zapisi, stenografik tutanaqlar deyler türkler olar o, o yerde. Men o tutanaqlarnı baqıp, bazı böyle bir neticeler çıqarttım. Çünki men latin grafikasınıñ tarafdarıyım. Elbette, niçün tarafdarı olğanım da, onı da añlatam, er vaqıt añlatacağım da. Bugünki, bu künü itibariyle o meselege öyle baqamız ve Nefican mecmuamızıñ bu yılki soñ sanı çıqtı, haberiñiz olsun, o yerde böyle bir maqalemiz çıqtı, siziñ diqqatıñızge inşallah taqdir edersiñiz. Müim bir konferentsiya. Niçün? Çünki bizden Qırımdan beş tane adam kete. Olar bazıları bir-birini bile, bileler ketkenlerini, bazıları anda körüşeler. Kim bu beş adam? Onı men sizge şimdi aytayım. Tutanaqlardan böyle yazıla, öyle çıqa, Habibullah Abduraşid oğlu Odabaş, bizim bilgenimiz Abibullah Odabaşı, Bekir Vahab oğlu Çoban-zade, Hasan Sabri Ayvaz, İsmail Lemanov, Mahmud Nedim. Lâkin, kene bu tutanaqlardan, yani bu stenografik qaydlardan şöyle bir şey de çıqardım men, bir yerde yaza ki, avtor dey ki, daha soñra yoldaş İdilgujin Feyzi ve Şevki Bekture tatar ve türk dillerinde qonuşma yaptılar, degen bir qayıt bar stenografiyada. Yani men de bu yerde Şevki Bekture adını Emen aldım, deyim ki, demek ki, Şevki Bektore de o yerde olğan eken, Bakuda yigirmi altıncı senede o yerde çıqış da yapqan eken. Pek müim bir şey, bu yigirmi altıncı senesinden Türkiyeden kete Mehmet Fuat Köprülüzade deymiz biz oña, Memet Fuat Köprülü. Bu yerde biz onı elbette tanığanda o endi böyle hard, Ağırbaşlı, büyük bir professor edi, amma o vaqıtleri, yigirmi altıncı, otuzıncı senelerde bu, bu şekilde edi onıñ şekli-şimali. Ve Mehmet Fuat Köprülüzadeyi niçün yollaylar? Çünki bilesiñiz, yigirmi üçünci senede ihtilâl oldı Türkiyede, Atatürk ihtilâli ve olarda da büyük bir ne çıqa, qaysı tarafqa yönlenmek, memleket olaraq qaysı tarafqa biz yönlendirecemiz. Ve bilesiñiz, Atatürknen beraber kele bir taqım batılı, yani zapadnıye vliyaniye degenimiz kibi, batılı tesirler. Mehmet Fuat Köprülüzadeyi Atatürk yollay. Niçün? Çünki olarda da yazu, yañı yazuvğa keçüv, atta yañı yazuvnı oluşturma, peyda etme meselesi çıqa. Mehmet Köprülüzade kele, bizim bütün bu ediplerimiznen körüşe, atta ruslarnen de körüşe. Mehmet Fuat Köprülüzade pek yahşı fransızca bile edi. Bizimkiler de almanca yahşı bile, rusça ve almanca, meselâ, şahsen Bekir Çobanzade. Ve olardan da bazı fikirler ala. Türkiye çünki ille ki keçecek, endi qarar aldı Atatürk. İlle ki keçecek, amma qaysı bir şekilde kete türk dünyası, çünki bilesiñiz, türk dünyasınıñ büyük qısmı sovyetlerin elinde qaldı. Türkiye de büyük bir qısım elbette. Ve aynı elifbede olma şartı da bar bir baqışta. Çünki elifbe bir olsa, adamlar yazuvda bir-birini añlarlar. Elifbe farqlı olsa, adamlar özlerini zor ya da pek keç añlaya bileler ve stratejik suallerde, stratejik meselelerde bir-birine pek keç haber bere bileler kibi bir şey çıqa. Memet Fuat Köprülüzade epsini diñley, epsini baqa ve Türkiyege qaytqan soñ eki sene içinde pek tez başlay onlarda protsess, nasıl bir protsess, olğan fransız ve alman ve ingiliz elifbelerinden seslerni alalar, lâkin Türkiye türkçesiniñ spesifik sesleri içün ç, c, j ve saire quyruqlı işaretler qoşalar özlerine. O şekilde yigirmi sekizinci senede Türkiye endi kesin-kes bugün qullanılğan o elifbege keçe. Onı da sizge bu şekilde aytmağa istedim. Yani türk tarafı onıñ içün anda buluna edi ve pek de doğru bir qarar aldılar, maña köre. Buyurıñ. Dörtünci şahıs kim edi Qırımdan anda barğan? Aytayım sizge, kene baştan, Habibullah Oda, Habibullah Odabaş, Bekir Vahap Çobanzade, Hasan Sabri Ayvaz, İsmail Lemanov, İsmail Lemanov. Mahmud Nedim, Mamut Nedim deymiz biz oña, ve ve Şevki Bektore. Qaç oldu? Altı. Altı kişi. Şevki Bektore, herhalde, bilesiñiz, onıñ bir ara Qırımın içinde degil, o, aslında Türkiyede de buluna edi, soñ qayta edi. Kesinlikle qaysı memleketten iştirakçı olıp kelgenini men de bilmeyim. Tutanaqlarda Bugün biz ayta bilemiz, mına bugünki konferentsiyalarda, çağdaş konferentsiyalarda ayta bilemiz, şu adam şu memleketten qoşuldı, şu adam şu memleketniñ iştirakçısı da keldi. O vaqıtleri, bilmeyim niçün, memleketleri kösterilmey, lâkin adı mından çıqtı. Ve men Şevkiy bek Ture dep yazılam mında, bek Turedir eralde, amma mevzusı tatar ve türk dillerinde qonuşma. Tatar ve türk dillerinde qonuşma. Tatar sözü çıqtımı burada? Bu kesinlikle bizim Şevki Bektoyev, kesinlikle odur. Çünki onıñ böyle bizim tilimiznen bağlı bazı güzel maqaleleri bar, em Qırımda da basıldı. Devam etemiz. Konferentsiya boyunca eñ çoq özüni köstergen bizim qırımtatarlarından bu Bekir Çobanzade. Bekir Çobanzadeniñ pek parlaq, o pek güzel nüktedan bir adam, güzel qonuşqan, çünki bilgeli, muazzam bilgisi bar adamın, şair ve nasıl qonuşmasını bile, nasıl iqna etmesini bile ve qırımtatarlarınıñ mutlaqa latin grafikasına keçüv meselesi bardır ve keçecekler dep er kesge bunı ilân ete atta ve bunıñ doğru taraflarını da köstere. Latin grafikasına qarşı çıqqan bazı türkiy halqlar bar o arada. Men aytayım sizge, kimler ve nuçün. Atta birisi çıqa ki, bu Severnıy narodnosti Rossiyskoy Federatsiya, olar bugün de bar. Lâkin endi kak störtıy siluet deyler ya, olar endi qalmadı, olardan su qaldı. Ve men bellesem, o yerde başlandı bu şey. Yazılarını tamamen kirilcege keçirdikleri içün ve soñra otuzıncı senelerde olarnıñ adları türkiy, eski, qadim türkiy adlarını rus adlarına keçirgenleri içün adamlardan türk tüsü qalmadı. Yani, kak proishodit assimilâtsiya, bu halqlarğa baqıp-baqıp siz na poverku köre bilesiñiz, ya, onı aytmağa isteyim. İşte, olar 26-ncı senede deyler ki, kerekmey bizge bir şey, biz latin da istemeymiz, onı da Zaten eskiden de yazuvları yoq edi. Şimdi sovet ükümeti keldi, olarğa büyük lütuf ete eken sanki, al seniñ de bir yazuv tiliñ olsun dep. Ve bular deyler ki, biz zaten eki sene endi artıq kirill grafikasını qullanamız. Ne içün? Eski legenda, efsaneler, destanlarını yazuvğa, kâğıtqa keçirmek içün. Onı yapalar. Ve deyler ki, biz kesinlikle endi Sovyet Cumhuriyeti içine biz dahil olduq, e, beraber endi yol aldıq, beraber ketecemiz soñuna qadar, kommunist cennetini quracamız, elbette, yazuvda da bir olmaq kerekmiz, a bizim büyük ağamız, ruslar ve olarıñ, elbette, grafikasına biz kesin-kes keçemiz, atta bir qaç kitap, derslik kitap yazdıq, bastırdıq, dey bir adam. Bazı kişiler, bu böyle kişiler Bekir Çobanzadenen tutuşalar, sporlaşalar. Öyle bir sektsiyalar ola ki, çıqa, Bekir Çobanzade bir şey ayta, dey ki, siz öyle laf etesiz ki, çünki siziñ eski tarihıñız yoq, arqañızda tarihıñız yoq, yazuv tarihıñız, amma biz biñ yıllıq tarihke sahipmiz ve körü-körüne degil, Pek böyle trezvıy olmaq kerek, pek aqlı başında olmaq kerek bazı qararlarnı alabilmek içün. Rus grafikası, kirill grafikası bizge kelişmey. Nuçün? Seslerimizni yansıtmay. Bu nege ketirecek? Seslerin ğayıp oluşına, sintaksisin ğayıp oluşına ve bazı şeylerin til içinde plast olaraq, qatman olaraq yoq oluşına. Bugün köremiz, ya? Köremiz. Gençlerimiz nasıl bazı seslerni aytalmay, Mustafa Cemilev, da, Rustem Havaciyev, o, elbette, niçün? Çünki köre ya, D ve J yazıla, körgenini oquy. Elifbede hata bar. Ya da K harfiniñ yanına qattılıq işareti. O nedir? Qattılıq işareti işarettir, harf degildir. Zorlaştırıla. Bu er şeyin zorluğına ketemiz. Ne kerek, bütün tiller, bütün dünyada tiller qolaycılıq yoluna keteler. Tendentsiya odur. Bizge bu yapılğan şey, zorlanılğan şey 38-nci senede. Kerçekten de, tilimizni deforme etüv yoluna, episi rus tiline yapışsınlar yavaş-yavaş, ki bir qısım başardılar, köresiñiz, ya. Bugün niçün ana tili problemamız bar? İşte o yerde başlandı bular. Bu sistematik yapılğan bir şey edi. Kavkasiyağa bugün ketesiz, Qaraçay, aralarında zar-zor ya da Kavkasiya noğayları zar-zor ana tillerinde laf eteler, bilmeyler. Ale bugün olarda devam ete. Ale bugün olarda devam ete. Bizde bunı qorçalamaq içün latin grafikasına keçüv, öz tilimizge köre latin elifbelerin içinde olmağan o ses işaretlerini, q, n, ğ seslerini, c sesini ala bilmek içün kene bizim ediplerimiz bazı çıqış yollarını köstere. Dey ki, bu iç iç meseleler, yani vnutrenniye voprosı nasıl çözüle v protsessi rabotı. Biz oturarıq Qırımda, dey, özümiz onı yaparıq. Ve sanki bu sovet ükümeti bunı sanki böyle qabul ete, sanki böyle qabul ete. Dey ki, ola bilir, olsun ve bizim kibi qırımtatarlarına ve bir qaç halqqa izin bereler. On yıl bilesiñiz, on yıl latin grafikasını biz yahşı etip qullandıq, yani qullandıq. Bazı gazetalar çıqtı, mecmualar çıqtı, atta Közaydın degen bir mecmua, mahsus mecmua çıqqan edi. Közaydın mecmuasınıñ böyle şiarı bar edi, Yeni elifba mefküresini yaymaq içün, darqatmaq içün bu mecmua çıqarıldı ve onı halqqa ögretmek içün onı çıqara ediler, o Közaydın elifbesini, mecmuasını. Amma 38-nci senede, endi bilesiñiz, endi Stalin quturğan devirleri, Kimseden bir şey de soramadılar. Sen kimsiñ de demediler iç bir halqqa. Dediler ki, kesin qarar, er kes, bütün nelerini atamız, tek kiril elifbesi qullanılacaq, siz özüñiz nasıl isteseñiz, H sesiñizmi bar, oña köre uydurıñız bir şeyler. Nikakih dopolnitelnih diakritiçeskih znakov ne budet. Yest mâhkiy znak, ispolzuyte, yest tvördıy znak, ispolzuyte. A nasıl o ögretecesiñiz, o, o siziñ meseleñiz, amma ögretmek kereksiñiz. Bir qaç tane mende maqale bar, 37, 38 seneleri mında bazı komissiyalarnı yollaylar Qırımğa, deyler ki, bir barıp baqıñız, halq arasında, halq kim? Qırımtatarları, bizim siziñ dedelerimiz. Baqıñız, olarnıñ arasında ne şekilde kiril elifbesi tutuldı, qabul etildi, ne şekilde rusçanı bileler, zar-zor añlaylar, amma laf etkenler ne qadar protsent, barmı, yoqmı? Ve anda raport yaza bir danesi, dey ki, pek uzaq köylerde ottorjeniye idet u naroda ot grafiki i ot yazıka, kotorıgo oni ne znayut. Ögrenmeyler ve bazı rus alimleri yaza ki, kontrol etkenler, bu yerde halqın arasında bazı insanlar olmaq kerek ki, öz ana tillerinde rusçanıñ güzelliklerini, faydalarını, eger balalarınıñ oqumışlı olmasını isteseler, mıtlaqa rus mekteplerine yollamaq kerekler. Eger o balasınıñ bir yerde bir karyera saibi olmaq istese, mıtlaqa rus tilini bilmelidir. Bizim Sovet cumhuriyetinde rus tilini bilmegen bir tek nefer qalmaycaq, dep sloganlar ola. Ve bilesiñiz, otuzıncı senelerde yavaş-yavaş başlay bu şekildeki, kavıçkalarda, rusifikatsiya. Amma bukvalno öyle oldı. Yani tam olaraq, tam manasınen öyle oldı. Yigirmi altıncı senege biz qaytayıq bu Bekir Çobanzadege. Çünki pek müim bir insan. Qarasuvbazarlılar bile onı daa çoq, Refat beyim bu yerde, amma biz de onı kerçek alim, inanan bir insan, imanı yerinde, milliy duyğusu yerinde, Avropayi bilgisi yerinde, tillerin saibi ve soñ derece patriot, vatanperver bir adam. Ne dey? Dey ki, Bekir Çobanzadeniñ bazı qonuşmalarından çoq qonuştıq ve er vaqıt bu yerde yazıla o nede. Stenografiçeskiy tutanaqlarında, Vıstupal Bekir Çoban-zade i bıli takiye aplodismentı, sorok minut ne stihali aplodismentı, öyle bir ovatsiyalar oldı ki, çünki kerçekten adam güzel ve doğru şeylerni ayta, söyley. Yalnızca qırımtatarlarnıñ yüregine degil, bütün türkiy halqlarnıñ adına qonuşma yapa adam. Çünki bütün türkiy halqlarınıñ bu vaziyetini, tarihını, til vaziyetini, edebiy tarihını pek mükemmel bile ve, elbette, o pencereden baqa bu işlerge. Dey ki Bekir Çoban-zade, men şimdi sizge onı oqurım, Bu Qurultayda türkiy halqlar tillerinde terminologiya meselesi, çünki bilesiz, terminologiya çıqtı. Hani mekteplerde matematika ögretecekler ya tatar balasına, ya da başqurt balasına. Başqurt balasına treugolnik nedir, añlat. Şimdi bizde öyle bir mesele bar, bilesiñiz. Ya da Çto takoye pravilo? Añlat, nedir? Yani terminologiya meselesi çıqa. Ve dey ki bizim Bekir Çoban-zade, Terminlerniñ yapuvında üç esas menbağa esaslanmalı, üç esas. Bu üç esasnı Bekir Çoban-zade köstere, dey ki, bir, türk, türk, eki, arap-fars ve üç, rus-avropa, rus-avropa, söz hazinesinden yararlanmalımız. Vse zametili, da, v kakoy posledovatelnosti idöt? Köresiz, ya? Birinci, türk, qadim türk söz varlığımıznı qullanacamız. Ekincisi, arap-fars, çünki em araplarda, em iranilerde, bütün ilimlerde, ilim sahalarında pek büyük ilerleme olğan edi. Elbette, olarda azır terminologiya bar. Ve eñ soñ, eñ soñ, Yalnızca rus degil, çerez tire pokazıy, rus tire Avropa söz hazinesinden yararlanmalı. Bugün öyle de yaptıq, yani öyle de yapamız bugünge, bugünge qadar. Ve bunı elbette köstergende dey ki, bu, ve bunı yapqanda eñ evelâ türkiy tillerniñ öz iç potantsialını qullanmalı, soñra ise zarur olsa, yani kerek olsa, Mecbur olsañız, uluslararası ve eski menbalardan faydalanmalısıñız, faydalanmalımız. Çeşitli diger sözlerniñ yapuvında esas türk tiliniñ, türk lisanınıñ til qanunlarına köre bazı sufiksler, afiksler alma, alınmalı, türkiy tillerin qanunına köre, yani po zakonam, pravilam garmoniyi, yani ses uyumu, garmoniya zvukov, kibi qaidelerge mıtlaq ehemiyet berilmelidir. Rus tilinden alınmalarğa eñ soñ sıra sıranı ayıra. Eñ soñ sırada. Bir şey tapamasañız, dıy Bekir Çoban-zade, soñradan qomşularımızdan alayıq. Lâkin, lâkin, eñ birinci özü köstere, eñ birinci. Nıçün, men sizge şahsen öyle söyleyim. Bekir Çoban-zade pek yahşı bile edi ki, rus söz hazinesine sıra qalmaz. O qadar muazzam türk hazinemiz bar ki, O qadar muazzam ve güzel ve zengin arap ve fars söz, kelime hazinemiz bar ki, olarğa sıra kelmeycegini zaten bile. Lâkin Rus cumhuriyetinde yaşay ya adam, em yaşayacaq, onı da üçünci şık olaraq köstere, çünki yapamazdı, yani başqa türlü susamazdı. Bugün ise yazıq ki tilimizni, bugün ki tilimni meselâ kösteremiz da, bugün qırımtatar tiline baqsañız, sintaksisimiz sındı sınacaq, sintaksisimiz bile rusça qurula. Nuçün? Rusçanı pek yahşı derecede bilgenler, rusçanı çevireler bizim öz ana tillerine. Çevirüv de bizim tilimizni, ana tilimizni yıqa. O bizim tilimizniñ güzelligini yıqa, o bizim tilimizniñ mantıqını, yani logika yazıka, ya, onı bile yıqa. Çünki olarnıñ sintaksisi bizge kelişmey, ingliz tiline kelişe, alman tiline kelişe. Türkiy tiller gruppası bam-başqa bir vizyonı bar, ya, vospriyatiye drugoye, a kogda idöt drugoye vospriyatiye i vıdayoş po-drugomu, ya, biz özümizge köre, tarihımızğa köre, Bizim beynimizge, miyimizge köre başqa bir bazı hissiyatımız bar ki, bunı bu yerde kösteremiz. Ve yañlış añlaşılmasın, hiç kimse kimseniñ tiline qarşı degildir. Biz yalnızca öz ana tilimizni qorçalav yolundamız. Qorçalav yolunda olğanımız içün de ki, bari bu yolğa bastıq, tilimizin güzelligini, zenginligini ve içindeki olğan hazinelerni töpege çıqarıp, O qapalı qutulardan, unutılğan qutulardan çıqarıp bugün de qullanmaq kerekmiz mıtlaqa. Güzel bir şey bar. Men bir yerden daa bir şey sizge oqumağa isteyim. Kene bir qırımlı iştiraqçınıñ ayta, a, Abibulla Odabaş. O qadar güzel şeyler yaza ki anda ve ayta, dey ki Abibulla Odabaş, kene bu terminologiya meselesi çıqtı. A, niçün bu çıqtı? Çünki ruslar deyler ki, e, endi bizde tıp, tehnika, maşinostroyeniye ve saire bizde pek ileriledi, deyler ruslar. E, bari, sen ne şimdi oturıp yañıdan onı izobretat novıy velosiped, ya? Ne sen onı yapacañ? Al rus tilinden qullan, dey, öyle teklif bere. Amma Abibulla Odabaş dey ki, nüfusu 30 biñ ile bir buçuq million arasında olğan bazı halqlar, kim, şimdi onı köstere, o vaqıt, balqarlar, yani malqarlar, Karaçaylar, qumuklar, qırım tatarları, türkmenler, başqurtlar ve saire, bir qaç halq daa, doğal olaraq, yani yestestvennym obrazom, özel terminolojiye malik öz ilmiy edebiyatlarını ve medeniyetlerini quramazlar. Quramazlar. Qurmaq fırsatları olğan bile olsa, o, evelki asırlarda, Osmanlı devrinde olğanı kibi yükseldilermi, o noqtada qaldılar. Quramazlar. Dolayısıyla, dolayısıyla, diyor Abibulla Odabaş, ilmiy terminolojiniñ oluştırılması mevzusında, yani meydana keltirilmesi mevzusında bu halqlar sayıca ve medeniyetçe daha küçlü türk grupları ile birleşmeliler. Yani Kim o vaqıtleri pek ileri ketmiş türkler, Türkiye türkleri ve İrandaki azeriy qısımları, elbette Orta Asiyadaki da bazı gruppalar, özbek ya da qazah gruppalar ilerlediler bazı mevzularda. Dey ki, eger bazı terminologik şeyler olarda oluşqan olsa, olardan alayıq, alayıq ve ortaq mal olaraq, ortaq kelime hazinesi, söz hazinesi olaraq qullanayıq. Çünki er bir Ufaq millet şimdi oturıp bir detal içün özüne köre bir kelime üretse, büyük türk dünyasınıñ bir ufalması olur, ufalması olur. Ki böyle oldu, 75 sene sovet rejimi bunı başardı, yani bizge onı yaptırdılar, köresiñiz. Özbek, türk yaki azeri tillerinden bizim ana tilimizge kelişken bir çoq kelime ya da bir çoq ibareni qullanmağa soqtıq ve bunı devamlı yapacağımıznı eminlikle ayta bile bizim Abibulla Odabaş. Yani büyük türk dünyasınıñ birlikte qaluvı meselesi pek müim edi, çünki o bu tildir. Bilesiñiz, biz bir büyük bir dünyanıñ parçasımız. Aynı qazan tatarları kibi, aynı qaraçaylar kibi, aynı malqarlar kibi. Bir noğay laf etse ya da bir qaraçay laf etse meni birden bir bizim Qarasuvbazardaki ya da, ne bileyim men, Kerçteki noğayımız laf ete kibi men qulağıma öyle kele. Amma böyle bir bölüşüklik oldı 75 sene içinde, yani razobşçennost. Elbette bu mahsus yapılğan şeyler. Kimin tarafından? Bizim sovet rejimi tarafından. Niçün 38-de kene latin grafikasını yoq etip, Kirilge keçecesiñiz, sizge kimse bir şey soramay, mecbursun, dediler bizge. Çünki kene de bütün halqlarğa ayrı-ayrı emiyet bere, sanki köstere. Dey ki, qazah, qazah ile qırğızlarnı ayırdılar, bular bir aslında. Esasta, temelde bular bir. Olarnıñ arasında bir farq yoq. O bir boy edi, bu da bir boy, bir konglomeratın boyları. Amma qazahqa kelip deyler ki, sen Qırğızlardan daa yücesiñ. Sen ne ola, ayır, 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 yazıda. Ketip qırğızlarğa aynı şeyni ayta. Ya da qazan tatar ile başqurtlarnı tamamen ayıralar, başaralar. Albuki olar yılla, yüzyıllardır beraberce yaşap, elbette bizde de bir bütün köyler, qırımtatar köyleri, olarğa sorasañ, bir-birinden ayırı. Men Özenbaşlıyım, dey bir danesi. Vay, e, bir epimizden daa güzel yani. Ya da bir danesi dey ki, men. Qayda? A, bağışlañız. Sağ olun. Yani dialektal seviyede, na dialektalnom urovne ili na kulturnom urovne, ya, deñiz boyunda yaşağan tatarlar bile farqlıdır Kerçteki tatarlardan, ya iç qısımlarda yaşağan. Amma millet aynı millet. Yaşağan yeri. Oğraşqan işleri, iş oğraşları farqlı elbette. Bu yerde şunı aytmağa isteyim, niçün bularnı pek añlatam, büyük bir türk dünyasınıñ ve büyük islâm dünyasınıñ, ki bunı Gaspralımız ayta edi, türk ve islâm dünyası aynı bir şey. Çünki Gaspralı bir zamanları böyle bir anketirovaniye deymiz, soraştıra eken, Buharağa ketip soray, dey ki, türk ne demek, bir özbekke soray, o dey ki, müslüman. Soñ onı soray bir yerde Türkiyede, Anadoluda, dey ki, siziñ, siz milletiñiz nedir? Türk müslimim men, dey. Aynı, nerazdelennıye ponâtiye, eto tak ono i yest, köresizmi? Yani, bu türk islâm dünyası deymiz biz oña, ve o, elbette, bir bütündir, yedinoye tseloye. Kimin eline kelgen edi olarnı parça, parça, parça kesek etip bölüştirmege, çünki qolay edi. Ve bir şey daa aytayım, eñ soñki noqta, qırımtatarlarnıñ Qırımdan quvulması, sürülmesi de bu sebepten, büyük türk dünyasından qoparıp atmaq. Ne bylo ih zdes, vsё çistenko. Mezarlıqlarnı razmeli, baş taşlarını alıp yol töşediler. Bugün Aqmescitten Bağçasarayğa ketkenimiz bütün yol qırımtatar baş taşları tübünde. Ve bir taqım yol bar Qırımda öyle. Qayda mezarlıqlar, taşlar ketti, goto, gotovıy material, beröş, beröş, steliş dorogi, beröş, beröş, steliş dorogi. Halq yoq, mezarlıqları yoq, köy adları yoq, bir şey yoq. Olar mında yoq ediler. Yani sistema ve bu planlaştırılğan öyle şeyler edi. Til ve elifbe pek müim bir şey. Bugünki künden baqsaq, men pek tarafdarıyım. Men arap grafikasını pek sevem. Atta sülüsni men pek sevem. Pek de qolay-qolay oquyım matbu metinlerni. Pek de bizge kelişken bir elifbe. Lâkin bugünki dünyanıñ bazı nesi bar, şartları bar, bazı yaşam şartları bar. O şartlardan bir yerge qaçamaysıñız. Biz yigirmi altıncı senelerde yapılğan şeylerimizni devam ettirmek kerek edik. Biz bugün öz tilimizniñ seslerini, sintaksisini, zenginligini daa çoq yaşar edik, eger kiril elifbesi bizge soquştırılmasaydı, biz elifbemiznen pek de güzel bazı yükseklikler alır edik, elbette. Sürülmese edik, sürülmese edik, bu yerde 45 yıl bu yerde olsaydıq biz Qırımda, vaziyetimiz, tilimiz şimdi aynı Türkiye türkçesiniñ yaqın bir tili olur edi. Eminim, onı aytam ve bazı maqalelerde yazam, maña qarşı çıqqan pek insan, pek çoq insan bar bizim hartlarımızdan, deyler ki, siz pek türkçeleşesiñiz, bilmem ne etesiñiz. Olsun, türk olayım, amma rus olmayım da. Siz o qadar ruslaştıñız, ne oldı? Ne oldı? Urf-adetlerimizni yaşamaymız. Din bilgimiz sıfır. Kim dey dil? Men bile deyim, ayıptır. Dil, din bilgimiz sıfır. Poçemu tı musulmanin? Potomu çto moya mama s papoy musulman, dey bir danesi. Yani din, din bilgisi sıfır. O büyük bir problema, o büyük bir degradatsiya probleması kete. Öyle şey olmamaq kerek. Basit-basit, qolay-qolay şeylerni bilmeyler bazıları. On sekiz, on doquz yaşında bas-balaban qızçıqlar, oğlançıqlar. Ana tiliniñ bazı basit şeylerini bilmeyler. İ bilmezler de, eger öyle devam etse. Nuçün? Çünki o büyük türk, islâm dünyasınen biz tekrar quçaqlaşmaq kerekmiz. Ve bugün onıñ bir yolu da latin elifbemiz. Bir taqım alimler bar, bu bizim Tavriya Milliy universitetiniñ alimleri. Biz bazı fikirlerde birmiz, amma bazı fikirlerimiz, bilesiñiz, alimler dünyasında da bazı ayrıcılıqlar ola. Amma endi epimiz añlaymız ki, elbette, latin grafikasına keçüv yoluna bastıq, endi ketemiz. Tezmi ketecemiz, yoqsa yavaş-yavaşmı ketecemiz, o bizge ait. Men isterim ki, bütün göñlümnen isterim ki, tez keteyik. Amma nasıl olacaq, bilmeyim. Onı aytacam, bizim safdaşlarımız, meslekdeşlerimiz deyler ki, 1992 senesinde Meclisniñ qabul etkeni grafikasınen degil de, cenkten evel olğan o işaretli, bilmem ne işaretli latin grafikasına keçeyik daa yahşı, deyler. Sorayım, nuçün? Meselâ, sorayım laf etkende, deyim, nuçün? Nuçün sizge öyle bir şey kerek? Çünki anda c ve ç sesi tam tersi. Bilesiñiz, ya? Ondan soñ bir qaç, a, ş ve s sesi tam tersi. Y-ni başqa türlü ses içün qullanalar, J başqa türlü sesi içün qullanalar. Men sizge aytayım bir bir şey. Onı qabul etkende ruslar bile ediler, Türkiye türkçesiniñ elifbesi endi qabul etildi ve yürürlikke kirgen edi Atatürklerde, türklerde. Şimdi buradaki ruslar dey ki, a, qırımtatarları da şimdi aynısını yapsa, tamamen aynı olacaq. Elbette istemediler. Ve deyler ki, bizimkilerni çağırıp, tak, etot hvostik ubirayeş naoborot süda, a etot hvostik ubirayeş naoborot süda. Tarabarşina olsun dep, yani bir-birini añlamasınlar, bir-birine tam, tam ters ne etsinler. Yazuvda qarmaşa çıqarmaq içün, ki çıqardılar, o şekilde bizde qabul etildi. Bizim Ayder ocamız dey ki, biz kene de ne olsa da o elifbege qaytmaq kerekmiz, cenkten evel olğan elifbege qaytmaq kerekmiz. Amma men başqa türlü deyim. Men deyim ki, elbette, o bizim mirasımızdır, maneviy miras. Maddiy mirasımıznı yıqtılar, bir şey yoq. Maddiy miras qırımtatarlarında iç bir bir şey yoq. Maneviy mirasımız, edebiyatımız, tilimiz ve bu edebiyatnen, söz ve sanatnen, elnen yapılğan şeylerdir, ya. Bugün biz bu Türkiye türkçesine yaqlaştırılğan bu arflerine keçmesek, biz kene o büyük türk-islâm dünyasından ayrı ve qopuq olacamız. Olacamız. Özümiz olarnıñ içindemi, olarnen berabermi olmağa isteymiz, yoqsa, yoq, men tek başıma yoldan devam eterim ki, bilesiñiz, bugünki dünyada kim, kimse, iç bir halq tek başına yaşayalmay, olalmay. Öyle bir qıyın şartlar, yaşav ve ekonomik ve saire, sosyal şartlar bar ki, yani insanlar tam tersi birleşmege, atta Balkanlarda bile artıq yavaş-yavaş Türkiyege yaqınlaşmağa tırışalar, til olaraq bile. Biz bu 1992 senesinde, ki qabul etildi Mecliste, oña yavaş-yavaş keçsek, yaqlaşsaq, siziñ defterleriñiz arqa tarafında olğan, özümizni biraz dünyanıñ, türk dünyasınıñ keliş, gelişmeleri içinde olurıq, onda duyarıq. Yoqsa kene eski arflerimizge keçsek, o yerde de bir taqım belki terslikler çıqar. Çünki J harfi, Y olğan Y deymiz biz oña, Y harfi farqlı qullanıla. Ç ve C'ler de pek farqlı ve pek ters qullanıla. Özümizni o yerden almayıq. Men deyim ki, elifbede bir olmaq kerekmiz. Başqa türlü asıl bir meselem menim içün yoq, çünki siz bilesiñiz, artıq o sual ketti, endi ketti. Pereyti ili ne pereyti, öyle şey endi qalmadı, çünki Ukraina bile tüşüne şimdi, Ukraina özü de bile tüşüne, Poloniya kibi tezden ukrain tilini latin grafikasına tamamen keçirüv, olar da ruslardan qopacaq ya, diqqat, eki qardaş millet, slavlar, istemeyler bir-birini. Ukrain özün üstünde ağırlıqnı is ete, dey ki, men farqlım. Elbette, qardeş millet, slav milleti, aynı ailedenmiz, amma men farqlıyım, dey. Olar bile istemezken, biz ale daa nıçün yapışıp qaldıq? Bizge yat olğan, bizge kelişmegen, bizim tilimizni düpedüz bozğan bir elifbege. Onıñ içün men. Er vaqıt latin grafikasınıñ tarafdarıyım. Hangi latin grafikası, hangi latin elifbesi 1992 senesinde pek doğru qararınen alınğan bir elifbe şekli. Qırımtatarlarınıñ eñ büyük qısmı, bilesiñiz, Türkiye içinde yaşay, Türkiye vatandaşı olaraq yaşay. Biz mında, bu Qırımda, Qırım içinde ya da Ukraina içinde deyim, em öz topraqlarımızda azınlıqmız, inşallah vaqtınca, daa ziyade de olur sayımız, em de diasporamıznıñ büyük qısmı Türkiyede qala qaldı. Olar anda, andan er şeyni bıraqıp qaytsınlar, dönsünler, dönmeycekler, kimse özüni aldatmasın. Amma men şahsen, maña sorasañız, men de istemem, dönmesinler, tam tersi. İrtibat daa çoq olsun, kelip-ketişler daa çoq olsun. Eskiden öyle oldı ya, deñiz aşırı kelin bermek, kelin almaq. Çünki olar da bizim topraq, Anadolu, ve biz de, elbette, olarnıñ toprağımız. Bu şekilde men er vaqıt tüşünem. O, o şekilde tüşünmeknen de men göñül, özüme göñül köterem. Çünki tek başımızğa bizni ezerler, ki eze ediler. Eze, eze ediler. Ale daa ezmege tırışalar, elbette. Onıñ içün er vaqıt men onı aytam, 1915, 16 senelerinde başlağan bu adiseler, latin grafikası, çünki on yedinci senede sotsialistler qazandı, ihtilâlni qazandı ve bütün bu büyük çevir geografiya, Orta Asiyağa qadar sosyalist cumhuriyetlerin parçaları oldular. Şimdi, elbette, er kes kene de darqaldı, er kes özün yolunda kete. Bilesiñiz, türk dünyası ayrı bir dünya, musulman türk dünyası ayrı bir dünya. Biz, biz özümizge köre bir yaşayış şartlarımız bar, özümizge köre dünya körüşimiz bar, özümizge köre dünyanı alğış şeklimiz, yani vospriyatiye, özümizge köre bar. Men bütün başqa halqlarnı da pek ürmet etem, sevem, men bütün tillerni sevem, men bir qaç til bilem. Rus klassik edebiyatından men daa üstün bir edebiyat körmeyim, elbette, bizim edebiyatımızdan soñra amma. Evelâ-Allah bizim özümizin medeniyeti, tili, yazusı ve saire, ve saire, sanatı ve saire, ve saire. O bizge bağlı. Siznen bizge bağlı. Çünki bu yerde biz oca mezun etemiz. Ocalar bu yerden çıqa kete. Sağ olsun Tair oca kibi ocalarımız, bilinçli olğan ocalar. Latin grafikasını, elifbesini biz normal künlük hayatımızda da qullanamız. Men ne içün qullanam Q sesinen, Ñ sesinen, Ğ-nen? Men alışqın, men türk elifbesine alışqın. Amma isteyim ki, etraftakiler de qoşulsun. Bıraqıñız kiril elifbesini. Ebet, bizim hartlarımız haqlılar, men olarğa %100 haq berem. Dey ki, pek qartım men. Keçalmayım yañı nege, elifbege, maña zor ola, zaten ufaq-ufaq arfler em de eki dane közlük üst-üstke kiymek kerekim ki, olardan zaten kimse bir şey beklemey, sağ olsunlar, biñ, biñ yaşasınlar. Bizim yanımızda olğan, olar da bizim mirasımız, canlı miras. Amma dünyada er bir şey kimin içün yapıla? Yaşlar içün yapıla. Atta bir reklamağa baqsañız televizorge, reklamalar, basit bir ayaqqap, Er vaqıt yaş nesilge endekslene, ya? Stavka delается na molodoye pokoleniye, potentsialnıy potrebitel, potentsialnıy pokupatel, potentsialnıy zavtrişniy naş s vami den, ya? Olarğa ne berile, öncelik berile, birinci yer berile. Onıñ içün biz de siznen beraber ne yapmaq kerekmiz? Harflar olğanı kibi qala, elbette, qalsın. Gazetalar da zaten kirilce, çoqusı kirilce yayınlanmağa, basılmağa devam eteler. Lâkin bizim yarınımız bizge ait ve yarınımız, elbette, latin elifbesine aittir. Onıñ içün epiñizge de bunı aytam ki, evde tüşüniñiz bazı şeylerni. Elbette, şimdi de bazı sualler olacaq, men de seve-seve cevap veririm bazı suallerge. İsterim ki, latin elifbemiz Nede qalmasın, meselâ, bazı köyge ketem, annem köyde yaşay, Bağçasaraynıñ Ulaqlı köyünde, Glubokiy Yar, ketem, alıp ketem, anam bile, sağ olsun, qomşuları kele, dey ki, Oy, kakoy horoşiy turetskiy jurnal! Nuçundır, latin grafikasını körip, nuçundır birden turetskiy jurnal dep ne eteler. Soñ başlaymız añlatmağa, bu düpediz qırımtatar tili, Q bar, N bar, Ğ bar. Bütün C bar, bütün sesler mında bar. Al, oqu! Saña ait, seniñ içün yapılğan, siziñ içün yapılğan. Er bir şeyni yat bir şey kibi qabul etmeñiz, er bir şeyge yat kibi baqmañız. Bu sizge yapıldı, siziñ içün yapıldı ya da balalarıñız, torunlarıñız içün yapıldı. Buña tekaran er kes özü şahsen qoşulmaq kerek. Bu bizim kelecegimiz ve bizim kelecegimizni bizge kimse yazamaz, endi özümiz yazamız. Men siziñ diqqatıñıznı içün sağ oluñ sizge deyim. Pek diqqatli añlatasıñız. Men de er vaqıt em derslerde, em normal günlük hayatımızda pek sevem siznen böyle laf etmege, bir şey aytmağa. Ve sizden de bazı belkim sualler ya da fikirleriñiz olur. Bu mevzuda fikirleriñiz olsa, sorañız, aytıñız. Kimin ne fikri olsa, aytıñız. Men de yavaş-yavaş böyle bir. Bu resimlerni sizge qoyayım. Bekir Çobanzademizni köresiñiz er vaqıt. Pek faal bir insan. Pek faal bir insan. Bilesiñiz, o, 27 senelerinde endi başladı özüniñ üstünde duymağa böyle bir kritika. Qırımda bir qaç gazetada oğa pek çirkin çirkef töktüler Qırımda. O, añladı ki, şimdi onıñ üstüne bir qattı bir şey olacaq dep. Onıñ tatası yaşay edi Bakuda, evli. Tatasına qaçmaq qararını ala, ailesini bıraqa. Zaten bu yerde ailesinen de problema ola, çünki hanımı Dilâra olğan qomşuları er vaqıt duyalar, evde qavğa kete, evde tınç-raat degil. O qadar büyük bir insan, amma bahtı yoq. Ve kete Bakuğa yaşamağa. Bir taqım anda yüksekliklerge ulaşa. Azeriler Bekir Çoban-zadeni azeri sana, çünki o qadar mükemmel bile bütün türk tilleriniñ tarihını ve azerice de laf ete, olar ale daa deyler ki, Bekir Çoban-zade bizim alimimiz deyler. Soñra ögrengen soñ, elbette, añlaylar, qırımtatarı dep. Amma o yerde de raat bıraqmaylar, bir qaç yıl raat yaşay, soñra o yerde de başlay kritika, Bir qaç zakaznoy statya yazalar anda ve, elbette, onı tutuqlamaq içün bir taqım sebepler yapıla o yerde. Nuçün bu yapıla, kene men sizge aytayım. Kogda vı uniçtojaete progressivnuyu, pişuşçuyu intelligentsiyu u etogo naroda, a eto est lokomotiv dlâ lübogo naroda, vı možete dat garantiyu na to, çto etot narod nikogda ne podnimetsâ s kolen, ya? Er vaqıt sürünecekler bir yerde. Ve bunı bizim halqımızğa uyğulamağa tırıştılar, uyğuladılar ve bir nebze, bir nebze başarılı da oldular. Lâkin Yüce Allahım bar. Öldürmegen Allah öldürmez. Şimdi belkim bu doqsanıncı seneler, sekseninci seneler bizim halqımızın kene de tizlerden ayaqqa qalquv, qalqma devridir ve o devirnen beraber, elbette, til ve edebiyatnıñ ta qalqması kerek. Çünki öz aramızda biz devamlı rusça laf etsek, öz aramızda nasıl, tüsümiz nasıl çıqacaq? Kim? Adımız, soyadımız? Men bir taqım bilem, Ablâkimov, bilmem, Ablâkimov Rustem, barıñız onıñ ailesine, adamlardan tek adı ve soyadı qaldı, tatarlıq yoq. O bir halqlar kibi yaşaylar, aytmayım şimdi, çünki o sözni aytmağa istemeyim, yani kimse yañlış añlamasın. O bir qomşumız kibi yaşay, qomşumız kibi aşay, qomşumız kibi içe, qomşumız kibi iç bir şey umurunda degil. Bu şekil bizge ait degildir. Qırımtatarınıñ bazı özüne köre yaşayış sisteması bar. O sistemağa biz qaytmaq kerekmiz. Ne içün? Özümizin yaş nesilleri içün. Ne içün? Ana tilimiz içün. Biz ana tilimizde er şeyni laf etmege kerekmiz. Duyğumıznı de, basit şekilde de, er bir şeyimiz, problemamlarımıznı de er bir noqtadan qırımtatar tilimizde añlaşmaq kerekmiz. Yoqsa başlay bir medik, medika, medika, med, yani bir hastalıqnen bağlı bir şey, Birden keçemiz rusçağa. Ya da bir problema olsa, birden keçemiz o bir tilge. Biz öz tilimizde tırışmaq kerekmiz. Atta evde bile. Deyler ya, bıtovoy yazık, ya. Laf etmeñiz evde yat tilde. Yani, çanaq, çömlek, qazan, qaşıq, onı aytıñız tatarca, bir-biriñizge aytıñız. Yaşlarğa da deyim. Men kirgen soñ başlaylar susmağa. Tek çıqsam, zız-z, vır-vır-vır rusça. Laf etiñiz, elbette, o siziñ tiliñiz. Keşke inglizce öyle bilseñiz. Keşke inglizce laf etseñiz ki, men sevinir edim, der edim ki, aman, dünyağa yolu açıq, ilerlesin. Çünki bir taqım arqadaşlarımız bar, Londrada yaşay gazetacılarımız, ya, bir taqım güzel şeyler yapalar, men tatarım dep, em de qıçıralar o yerden ğururlanıp. Amma bu yerde böyle lokalleşip, öz qabuğına çekilip, em de barmı bir o bir halqın temsilcisi, meselâ, qızçıqlarğa baqasıñ, adı Medine, Medine kim, ne, qayda bilmey, çoq yaşa. Bilmey, ne, kimdir, nedir, bilmey. A o arqadaşı kibi kiyine, kiyinsin, amma bir tertibi bar. Bir tertip olmaq kerek. Bunı biz er vaqıt añlatamız, er vaqıt deymiz ya, bizim fakultetimiz Kimse bellemesin ki, fakultet krımskotatarskoy i turetskoy filologiya. Yoq, efendim, o qadar qolay degil. Medeniyet, tarih, urf-adet, özüni alıp barış, eda, ne ise biz mında ögretemiz. Svoeobraznıy fakultet kulturı, ya, medeniyet merkezi. Ne, neni mında ögretemiz? Qubidin oca bile qıçıra bazı, doğru yapa, babamız öyle qıçıra edi evde. Babamıznıñ yanında böyle yayılıp biz oturmaymız, qız, qız balası öyle oturmaz. O başqa halqlarda bar, bizde yoq ve olmamaq kerek. Qaydan kele? Tilden kele. Tilin içinde olğan bir taqım atalar sözleri, bir taqım deyimler, öyle bir deyimler ayta ki bazı menim anam, deyim, amman, tamam uydurğan da aytqan. Bir söz aytasıñ, añlaysıñ. O bizim tilimizniñ zenginligi. Ve til, aytqanım kibi, pek uzattım, sağ oluñız diqqatıñız içün, til, elbette, elifbemiznen bağlı, doğrudan bağlı. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Allah razı olsun sizden. Daa Leniyar ocanıñ sözlerine de qoşma olaraq aytmaq isteyim. Mına çoqraqlı aytqanım kibi, biz, qırımtatarlar, ilerilemek içün başqa yazısına keçmesinden qorqmaq kerekmiz, ürkmek kerek degil ki, biz eger de tamam bu bizim buñıñle beraberlikte bizim dünyabaqışlarımız deñişe, bizim atta da şimdiki vaziyetni alsaq da, biz keçken devirlerde ğayıp etken Medeniyetimizniñ, urf-adetlerimizniñ da ve dünyabaqışlarnıñ ananelerini da bile tam bu yazısınen qaytarmaq böyle bir vezimiz bar. İnşallah, biz yavaştan-yavaştan buna keçecekmiz da, er alda biz ve siz bilmek kereksiñiz ki, özbekler olsun, azerbaycanlılar olsun, başqa halqlar latin urufatına keçtiler çoqtan berli ve atta da qırımtatar ilimi, qırımtatar edebiyatı tili üzerinde öz Latince yazılarnı yazadı. Tamam, bu, eger de bu latinceni olarnıñ yazğanı kibileri oqumasaq, biz öz devirlerimizde yazılğan klassik eserlerinden, klassik çalışmalarından da bihaber olmağa mümkünmiz. Onıñ içün sağ oluñız, var oluñız. Leniyar ocalarımızğa da ayrıca teşekkürler bildirem ve siz mında bulunğanlarıñız içün da sizge büyük, büyük, büyük sağ olunlar bildirmek isteyim ki, Çünki mında toplağanlar, men eminim ki, yarın öz artından halqını alıp ketecek, öz artından ğayelerini halqqa bildirecek adamlardan siz olacağıñız, inşallah, böyle de olacaq, kerçek. Sağ oluñız. Endi, mümkün olsa, biz fotoğa çeksek, siziñ ne olur? Hayır, ocam, Razılıq bir berseñiz. altı daqqa film bar, mına baqıñız, men aytqan edim ya, Ayşe, seslerini de quruştırıñ, mümkün olsa. Ses barmı ki bu? Ses barmı, yoqmı? Ses yoq. Ses yoq. O sessiz. Mına baqıñ, er yerde atributika. Sovet cumhuriyeti, sovet memleketi on yaşında, on yaşında, amma er yerde boydan boyğa Lenin portretleri. Qaysı, ne senede bu ketti bu dünyağa? 24-te ya? Baqıñ, dört sene adam yoqtır, amma boydan boy İdolın portretleri er yerde, ya büstleri, ya portretleri. Ocam, men daa bir şeyni añlamayım ki, bu ruslar, rus kommunistler olsun, olar ne qadar öz Leninni taqdirletseler de, Leninniñ özü biografiyasını ögrensek, Lenin ruslarnıñ iç sevmegen adamlarından birisi edi. E, belli, belli, o qadar. İç sevmegen, hatta da aşağı Olarnı derecede zan etken adamlardan birisi. Çünki onıñ kökenleri de yani. Sibiryalı adam, betinden belli zaten. Yoq, analar, ana taraflarından çuvaş ğaliba, yoq, baba taraf, ana taraflarından alman. Eyi, çuvaş bilesiñiz, o da türkiy bir halq. Çuvaş halq taraflarından işte. Amma sorasañız, kimni seve eken Lenin, men bilemem, kimni sevemi, kimseyi. Yani, Krupskayanı seve edi. Yani deyler ki, ana tili, ana tili deyler ki, tamam, balası da ana tilini ögrene, anasınıñ ögütlerinden ögrene. Anası alman olğan soñ, endi alman ananeleri, urf-adetlerini qabul etken adamlardan birisi ola. Sual mümkünmi? Buyurıñ, buyurıñ. Kelecek dersimizniñ mevzusı ne olacaq? Kelecek dersimizde de şu Nayman oca Setekeyev dersimiz keçirecek, tamam bu qırımtatar elifbesiniñ qırımtatar halqı arasında yeri üzerinde ve tarihını açıqlacaq, yani böyle bir şekilde. Nayman Setekeyev, bu bilesiz. Men sizge bizden alırsıñız, yahşımı? Bu yerde maqalede istegenler Maña kirsin alsınlar mecmuanı. Bu yerde men kösterem. Anda stenografik bu kitap, mına kösterilgenim kitap, şu eki, 800 saife, stenografiçeskiy qaydlar nasıl rusça? Tutanaqlar, e, stenografiçeskiye zapisi konferentsiyi. Bir taqım şey o yerde atta pek çoq yazılğan. Tek oturıp saife saife oturıp baqmaq kerek. Men tek 300 saifeni baqtım ki, mende öyle maqale çıqtı. Men kimni qıdıra edim? Men elbette özüm canlarım qıdıram. Kim? Qırımtatarları. Kim? Bu beş adam. Bu fedailer, qurban olğan insanlar, bizim içün, halqımız içün qurban olğan. O yerge ketip de, çünki sovet ükümeti başlandı, amma soñu kimse bilmey, bilesiz ya, была такая тенденция. Будет ли жить этот советский строй или все-таки он где-то разрушится, потому что во Франции продолжается, в Турции продолжается и в Польше, ближайшей территории, продолжается борьба против коммунистического строя и режима. Bizim Cafer Seydametler anda, Türkiyede, bu vaqıtları. Cafer Seydamet Qırımer ve saire bir taqım insanlar ne yapalar? Qazan tatarları o yerde, bilesiñiz, bu, ay, adını, Gayaz İshakiler o yerde. Это все bir taqım gruzinler, все, которые с белогвардейцами убегали. Они белогвардейцы? Нет. Это интеллигенция. Olar bile ediler ki, olarnı yaşatmaycaqlar. Yahşı ki, Cafer Seydamet qaçqan. Onı yaşatmaz ediler. Birden öldüre, çünki o seviyede, o yükseklikte olğan siyaset adamı, стратегически мыслящий politik. O 62-ge qaçqan qadar degil, o halqın fikrini, dünya baqışlarınıñ başını saqlağan. Eyi. Özü qaçmasaydı, alda onıñ yardılarını bilmezdik ki. Doğru. Şimdi böyle de bir fikirler var ki, yani birisi senin üstüne ücüm yapsa da sen qaçqanından yüzüni qararmasın, sen öz özüni qorçalaysıñ. Eyi. Ama halq halqını böyle de qorçalamalı mümkün. Gayaz İshakiniñ qızı yaza İstanbulda, dey, o zaman 12 yaşındaki qızçıq. Adı Saadet. Dey ki, babama bir kün bir güzel bir adam keldi musafirlikke, qapımızı çala İstanbulda, öyle bir kiyingen, güzel frak, у него коробка конфет и цветы. Kimge keldi? Dostuna keldi. Kim eken bilesizmi? Cafer Seydamet Qırımer. Они с Гаязом Исхаки и до этого общались. Ya переписка ları bar edi, er şeyleri. И keldi, dedi ki, men mından Frantsiyadan qayttım. И Gayaz İshakinen neni qonuşalar? Ne yapa bilemiz bu Qırımdaki, çünki haberler kele. Пошел суд над, уже убили его, Veli İbraimova, 28 год, ya? Pek qattı onı işkence etip, bilmem ne, aşağılayıp, insanı öldürecekler ama ondan evel pek ноги вытирают об человека, да, заставляют всякое подписывать. O qadar kötü şeylerni haber alalar bir yerden. Diasporanı Qırımğa qaytaracaq oldı da. Qayta böyle bir faaliyetlerde iştirak etmeseydi, qısa qalır edi zaten. Ve Saadet hanım dey ki, men ufaq qızçıq maña keldi dey, sen de bizim büyük tilimizni yapacañ, ilerleyeceñ. Ve Saadet Çağatay стала великий великим профессором. Она открывала факультет восточных языков и тюркологии Анкарского государственного университета. Ya? Biz onı bilemiz, Saadet hanım. Она дочка Гаяза Исхаки. Это те самые люди, которые убегали от советской власти, зная, что не оставят их в живых. И pek doğru da yaptılar çıqqanlarına. O yerden köremiz. İcret ettiler. İcret ettiler. Men qaçalar dep ayttım, ama kerçekten de ölümden qaçtılar. Bile ediler, is ete ediler. Kimseni qaldırmayacaqlar. Ve o yerden öyle bir yardım ete ediler, maqalelernen ve saire. Cafer Seydamet Qırımer pek büyük bir siyasetçi. И интересно, знаете, чем он занимался в Стамбуле? Saadet hanım пишет. İç bir yerde iş tapamay. Çünki pek büyük bir adam ve Türkiye ükümeti tekrar çekine. Dey ki, anda bir siyaset, qorqa, siyasetçi ya. Устраивается бухгалтером на спичечную фабрику. Kibrit fabrikasına muhasebeci olaraq kire ve anda çalışa. И çalışqan fabrikanıñ yanında Gayaz İshakiler yaşay eken. Съемных квартирах, bir yerde zar-zor yaşaylar. Ama великие люди, великие умы, и Гаяз Исхаки занимается каким-то тоже, у кого-то работает писарем. Roman yazğan insan. Kerçekten de muazzam beyinleri olğan insanlar olğan, ama bundan iç bir nesi, neleri yoq. Deyler ki, ötmektir, qazanırıq, aqqımıznen qazanamız. O bir taraftan aftada bir qaç kere körüşeler beraber ve planlar yapalar. Vatanını nasıl qurtaracaqmız, ne yapmağa mümkün. Nasıl qurtaracaqsıñ? Endi 75 sene öyle devam edecek. Ama öyle. Sizge bir qaç sual bermek mümkün? Buyurın, hocam, buyurın. Bu tehnikiden ziyade meseleler daa evelki derslerde men bilsem onda aytılğan edi, olar bundan ayttılar, ama men siziñ şahsiy fikriñizni eşitmege isteyim. Buyurın. Bu birincisi, bu aş meselesi, H meselesi latin elifbesinde bizde kerekmi, o kerekmeymi. Daa soñra bu ince olğan ü, ö. Bizde er er vaqıt kösterilmek kerekmi? Ve üçünci sual, rus tilinden kirgen ts, ş ya da fars tilinden kelgen, meselâ, j arifleri qırımtatar tiline has degil, olar kerekmi bizge, yoqsa başqa ariflernen ifade etilsin, meselâ, ts, s, s-nen? Birinci sualden başlayım. Men haş, çünki onlar arap ve fars tilinden kelgen, biz Hasanğa Hasan demelimiz, yoq, dememelimiz, yazmalımız, bağışlañız. Asan dialektalnoye. Это dialektalnoye. Мы можем его не произносить, но yazuvda sen onı yazmaq mecbursıñ. Aysa, amma bunı aytayım, eki dane h kerekmi, bir h kerekmi? Bir dane. Bir dane h. Çünki o biri zaten qattı qalğan, o qalğan. Hıyar, haber ve saire, o zaten bar. Halise, o zaten bar. O farq, o arap tilinde farqlı h-ler bar, bilesiñiz. Amma arap tiliniñ ğırtlağı, ğırtlaq farqlı. Bizde ğırtlaq bir h-nen çalışa. Нам не надо разноображивать разные х. Одну произносите как надо, х, вторую произносите с придыханием, Хасан. Хотите, не произносите. Men mahsus aytam. Nedir o? Amdi Giraybayda Amdi. Adam Hamdi. Yapmañız öyle. Yararlıca Etmeñiz. olsa. Yapmañız, et, bir kereden çirkin. Ekincisi, adamın yazısına baqıñız. Adam özüni yaza. Hamdi. Кто его сделал Амди? В советские времена наши писатели. Men rametli babama da çoq ayta edim, biz evde de tartışa edik. Ne dep siz onı öyle yazasıñız? Ne dep? Güzelmi oldı? Yoq. Adam özü yaza. Arapça da yaza h-ni, latince de bir у него тюремные фотографии есть. Снимают профили фас, soñ deyler ki adamğa özüñizniñ adıñıznı yazıñız. Adam latince Hamdi Giray dep yaza özüne. Öyle bir neler bar KGB dosyalarında. KGB dosyalarında. O bir. Men h-niñ bir tek h, amma o mutlaqa yazılmalı. По примеру турецкого языка. Почему я все время держусь за турецкий язык? Bazıları pek meni sögeler, deyler ki, а, училась в Турции, жила там и там. Нет, не надо. Eger biz 45 sene mında olsaydıq, eger biz sürgünlikte olmasaydıq, я еще пойду дальше, eger olmasaydı социалистическая революция и разная другая bayda bizim başımızğa tüşken, мы бы сейчас с вами разговаривали на турецком языке стамбульского говора, как на официальном языке нашего языка, на bizim tilimizde. Есть понятие стандартный язык, литературный. Мы бы сейчас с вами на нем говорили. Почему мы сейчас выработали когда-то при советской власти и говорим немножечко на другом? Да потому что у нас стопор получился, и все. Нас хотели разделить, и разделили. Это же очевидно, közlerimizni açıñız. Bizni birisi bir-birinden ayırmağa tırıştı, başardılar. Eger biz bu yerde olsaydıq, cenkte ve saire, baqıñız, nasıl yaza bütün bizim yazıcılarımız. Откройте 20-30-х годов наши все yazıcılar nasıl yaza. Только у Бекира Чобан-заде и Хамди Герайбая мы видим диалектальные кыпчакские моменты, это яркие звезды в этом стихосложении. Это красота наших диалектов. Olmaq kerek. Ondan asla vazgeçmemek kerek. Öyle güzel bir noğayca bar ki, öyle güzel bir qıpçaqça bar ki, o bizim zenginligimiz. Lâkin edebiy til degen bir til bar. İstanbul türkçesi. Olar da yavaş-yavaş oña keldiler. Biz ne içün özümizge zorluq çıqaramız? Очень вам надо все проблемы искать. Tüşüniñiz, biz bu yerde olsaydıq, olar o yerden bizim büyük qısmımızdan, olar bizim büyük qısmı, biz olarnen yapışıp olur edik er manada, er mevzuda, er qonuda. Ve men bu 100% bunıñ tarafdarıyım. H-ler qalacaq. Sizge de rica etem, Hasanlar, başqa hangi isimlerde var o şey? A, her millet, er qarışıqlıqlar çıqa, ya? Если мы будем писать er millet, er имеет другое значение в нашем языке, да? Erkek. Ya da biz başqa, hem ve em. Em – это fiil, глагол. Не путайте, не создавайте qarmaşa. Не надо этого делать. Напишите эту haş, поставьте ее на место. Не произносите. Menim bitam da h-lerni aytmay edi. Asan dey edi. Это диалектальное, оно присутствует. Мы же не говорим по-русски «огород», «город», да? А пишем же «огород» и «город», правильно? Этот «о» они ставят куда надо. И в любом другом языке, в английском. Вы пишете эту букву, она должна там присутствовать. Это нужно. Lâkin söylegende telâffuzda aytmañız, bizim telâffuz alışqanlıqlarımız bar, elbette, biz ondan vazgeçmeyiz. O Meselâ, şekilde. qırımtatarlar qattı aytalar ve rus tilinde kikiritsada yazılğanda bu ifade etile, meselâ, közü dep yazalar. Eyi. A nasıl latince yazılsa doğru siz tüşünesiz, közü yoqsa közü? Közü Siz olacaq. öleri, üleri yazmaq mecbursıñız. Yest singarmoniya zvukov. Vı же govorite, pişete arzınıñ, arzıniñ ne pişete, pravilno? Počemu? Есть гармония звуков. Четыре звука твердых, четыре звука мягких. Вы хотите выкинуть эти мягкие звуки два? У вас не получится. Men öyle kördim, bazıları yazalar, oña köre Yanlış soraym. yapalar, pek, men pek qarşı çıqam. Ötmek biz deymiz, ötmek. Ya, ya bir yerden ötip keçmek, ötmek, ya da ötmek, aşağanımız pite, ötmek. Ne произносите ö, ne nado этого, amma siz onı yazmaq mecbursıñız, çünki ekinci arf kete e. Singarmoniya zvukov vizualno должна быть там. Вы ребенку должны объяснять, что есть звуки ö и ü. Мы, мы razgovarivali, biz bir dep yazamız, amma bir deymiz, doğrumıdır? Telâffuzda, elbette, farqlı çıqartamız. O telâffuzdır. Lâkin yazuvda er şey yerli-yerinde olmaq kerek. Er şey yerli-yerinde. И обязательно те слова, которые пришли с арабского, с персидского языков, 100% o arfler o yerde yerinde olmaq kerek. Ve mına soñki sualim. Buyurın. Qırımtatar tilinde ancaq almalarda olğan ve pek az rast kelgen S, S. Ş ve J arifleri. J arfi, Kerekmi olar bizge? J arfi yerinde olmaq kerek, onı söyleyeyim. Çünki farsçada bar müjde, vesaire. Onıñ C'nen aytılsa Müjde, yeter. yoq, evet, erkek Zaten aytılğan. Aytılğan, Müjde dep doğru. aytılğan. Yoq, müjde de Müjde aytılsın. aytılır. Müjdelik haber değildir. Müjde, J mi, C mi? J, J. J, J. Mına baqıñız, J'ler qalmaq kerek, çünki farsça. Aytayım içün, bu, biz telâffuzda kene de deyim ya, alışqanlıqlarımız ketmesin, qalsın. Onı J kibi aytarsıñız. Amma J'ni anda yazmaq kerek. Lâkin C arfı. Zvuk C не свойственный нашему языку, а Ж свойствен, потому что близкий к Дж. Это однородные звуки. Все, кто знает фонетику на хорошем уровне, они могут понять. Звук С нам не присущ. Ц. Ne yaptı türkler? Заменили букву Ч. Çimento. Almanlar deyler Zement. Звук С свойственен славянским языкам и китайскому. Даже в близкий к китайскому языку монгольский этого звука нет. Монголы очень близки к казахам, да? Нет этого звука. Onıñ içün men aytam, C arfi bizge T, S dep yazsañız yañlış olur. Amma tsirk dep yazamız ya, men şahsen metinlerde sirk dep yazam, S, bir tek harf sirk. Zaten qartlarımız S dep ayta. Evet. Mesela, menim Ana, qartlarım ana, S ana. ayta, onıñ yerine. Doğru. Vot, kstati, тоже. Pek yahşı bir örnek. Qartlarımız nasıl aytqan olsa, olarnıñ gırtlağı, мы можем любой звук услышать, любая, любой народ, француз услышит звук С по-своему, мы с вами услышим по-своему. Мы его слышим и воспроизводим так, как нам позволяет наша гортань. Этой гортани больше миллиона лет. Yalıñız qartlar degil ki, balalar bir, eki, üç yaşlarındaki balalar. Olar endi yani olar tilleri qulaqları eşitkeni kibi öyle de aytmağa mümkündir. Tamam bazı halqlar daa iyi yani türkler misal alsañ biz tam olar tuvalet degende biz balalıqta da tuvalet aytqanımız kibi bir kere de hatırlaymız ki. Bizde Öyle pek değil mi yani? doğru, doğru. Ufaq balalar da Evet, evet. носители своей природной гортани. Aytay, aytay, aytamız da, bizim halqımız qaç yaşında? Esaplañız. Qaç yaş, qaç tilimiz qaç yaşında? Сколько веков, тысячелетий вырабатывался этот boğaz, bu gırtlaq, для того, чтобы выходили эти звуки. Menim babam Aluştalı, olarda Q yoqtır. Amma Evet. babam bar. Men bazı Qırım, Qırım diyemeyim, Qırım deyim. Öyle alıştıq biz. Evet. Deyik Qırım, amma yazayıq Qırım. Doğrusını yazmaq kerek. O pek müim bir şey. Elbette, bazı sesler bizge has degildir. Meselâ, Adile ocanı men pek ürmet etem, lâkin o qadar biz onen tartıştıq bir kün, atta men oña dedim, Adile oca, по вас очень видно, что вы русист. Niçün? Çünki bir kitap çıqaracağımız, bilesiñiz, qırımtatar tiliniñ grammatikası ve punktuatsiyası. Deyim, Adile oca, a почему бы нам не написать noqtalaması? U nas выработан этот термин, он работает, этот термин. Почему вы все время ставите слово, несвойственное нам? Ne eken, слово пунктуация пришло к нам с английского языка, посредством русского языка, и мы должны эту звук, букву С прописать нашими. Adile ocanen o qadar tartıştıq ki, ebet, men soñ onıñ yanına kettim, özür diledim ve saire, bağışlañız dedim, çünki yaşı itibariyle büyük bir insan. Amma dedim ki, siziñ beyniñiz alâ rus beyni. Menim miyim tatar miyi ve pek de memnunım. Men tatarım. Menim içimdeki miy ve yürek tatar yüregi. Deñiştiremem, qusura baqmañız. Ve punktuatiyası dep maymunlaşıp qalayıqmı? Yoqsa kerçekten noqtalama yaz ki, da pust vse poymut, çto takoye noqtalama. Slovo noqta vı znaete, da? Siz eñ azından balağa añlatacasıñız mektepte, çtoby rebönok ponimal svoystva etogo slova. Çtob on ponimal, çto eto ne çto-to çujoye. Ne demek, balam, noqta? Noqta, virgül, eki noqta üst üste. Nedir? Noqtalama işaretleri, pravila punktuatsiya. Rusça bilip, rusça zaten ögrenecek. Sen istemeseñ de o ögrenir onı. Qaldı ki, sen öz tilini qorçala tekaran. Qırımtatar tiliniñ grammatikası ve noqtalama işaretleri dep yaz ki, biraz tatarğa oşasın. Bekir Çobanzade aytqanı kibi, başta türk, türk dünyasına baqıñ, soñ arap, fars, soñ rus tili. Eñ soñ sıranı da qoydı, qoydı ki, çtoby nikto ne obidelsâ iz naših druzey. Vot kak mı s vami postupayem, da, mı kak s vami postupayem, şirotoy duşi svoyey. Aydı, olarğa da bir yer bereyik de, bari. Olsunlar, olar bizge istemey ediler bermege, lâkin biz bereyik de, yüksekligimizni qayb etmeyik. Onı yazdı v silu svoyey oçün intelligentnosti. Qalsaydı belkim da yazmazdı. Potomu çto vsâ, opât-taki, Rusiye imperatorlığında qaydan keldi bütün bu maşinostroyeniye, jeleznoy dorogi almanlardan keldi. Ruslarda da bir taqım alman tehnikiy sözler ve terimler bar. Biz niçün onı alamız, eger bizde bar? Niçün biz onı almaq kerek? Em de doğrudan-doğrudan doğruya almanlardan degil, Ruslardan alasıñ. Olar ne bizge? Ömür billâ aracı mı olacaqlar? Çto za posredniki takiye ot Boga? Onıñ içün men er vaqıt aytam, er milletni ürmet köstermege kereksiñiz, ürmet köstermek kereksiñiz. Ne qadar çoq til bilseñiz, o da bir zenginlik. Lâkin, evelâ-Alla, eñ başta, eñ birinci ve eñ öncesi bizim kendi ana tilimiz, Kendi ana tilimiz ve kendi ana tilimiz nasıl bir rakursta, nasıl bir pencereden büyük türk dünyası ve büyük islâm dünyasınıñ içinde. Bu bizim medeniyetimizdir. Biz asla olardan iç bir vaqıt ayrı olmadıq. Olamaz edik zaten ve kene baqasıñız, oğa qayttıq biz. Hocam, sen de meni bağışlañız, bazı talebelerimizde dersler de bar olmalı. Öyle mi? Soñki sual berseñiz ve. Qısqa bir sual bereyim, ocam. Gorâyevniñ transliteratorı bar, onıñ aqqında fikiriñiz nasıl? Gorâyevniñ, Aleksandrnıñ, men oğa Eskender deyim, Eskenderniñ transliteratsiyası fena degil, eñ temiz o çıqarta. Eñ temiz o. Aytayım sizge, men bir taqım, inanıñ ki, bir taqım transliteratorlarnı bilem, çevirici deyim men olarğa, bilem. Lâkin olardan soñ oturıp evde gece metni baqmaq kereksiñiz. Gorâinovnıñ metininen baqmağa İsteseñiz baqmañız. Yoq, onıñ transliteratorı Temiz çıqara. Men çoqsu onıñ transliteratorını qullanam ki, faqat sen Pek nadir. kirilce yazğanda da F-leri, F yerleri olmağan vaqıtı da endi özüñ H Özü qoymağa qoya, mecbur olacaq. programma öyle Başta Ö, çalışa. Ü kibi sesleri qoyula, tabiy. İngliz transliteratorlarını qullansañız, o yer, o taraflarda çoqsu apostroflar qoyulma başlay, daa başqa incelikler qoyula ki, añlaşıla ki, olar türk tiline uyğunlı degil. Şuna qarşıyım men, başqa tilniñ, başqa kulturanıñ, başqa insanlarnıñ penceresinden izuçayte krımskotatarskiy yazık. Bu, vot, vot eti vot mindalniçestvo men. Aytsa, öz pencereñizden aytayım da. Yoq, o, özü içün belkim yapqandır, amma bizim balalarğa onı qullandırtmañız. Rus balası içün belkim o Yoq, onıñ, onıñ yapqan işleri bir taraftan da güzel, çünki misal transliteratorını açsaq, biraz diasporadaki ne qadar güzel. Yoq, güzel, güzel, yapqan işleri güzel. Tam güzel transliteratordan qullanalır. Çoq sağ oluñ. Subet etmege istegenler vaqıt kele bile. 30, 151-de. Sağ olun. Ede, yarım saniyelik şunı da toqtasam, mümkün olsa.